tawan adi yang bukisa subawan ne ang rigna itak tong lang no subawan iri ni ang saka 1, 2, 3 Ani bagi nini bagi Jisule asai paikya खुलुमबाय हाय जतन फुंकाहाम सेमिया नर हरदा नाय दं ना फुंगोदा नाय दं हायपनो संदाबो फुंगो शुट खाय दंगो हानि बेग नर जतन फुंकाहाम ते हायनो हाय गदमा सालिया बुलो खागाहाम ते जिबाया फरनो थानिवो ते लाम सुगदरक न तिनो भिडियो क्रिसमास नि बया सिपजाजाक हायनो बागे रजामरो गोबां मानो स्टुडियो क्रिसमास नि रजामरो ब रजाब जागि दंगो रेकर्डिं ओंगै दंगो खायलाय दंलायो दिनो बाबो हायनो Christmas no kiting ay na sapmong katal tuwi fight tunggo norok thangnai koekta blog ni segang motor nukna sini ani ke mama klayo takuk dikon onil ke ang borok bai norok malai nai bin logi songo tongo mami ke borok bai phadi sengkok salaina te bini tinini resapmong abo norok bini channel botongo bini channel ni link bo haino ang description ori nai norok of video bini channel nuk nai samung bai thansa khlai nai phading ke kok kubungma sai wi norok bai malai ruana ti ni sini resap nai sa sini lyricist composer te singer sini dikon takuk onil no ge ma mon hain hai tini bo lam sogo hambai belake hambai nang hain hai phainai lukurong ni bagai te joto borok bagai hamari ni lama ngui nai nang samung katal bai tini phai tongo belake hambai tini ni resap mong kisa sai khana di bo hai resap mong tini khnai manai belake hambai kai torno bo hambai jora ni bagai saran karon sang sadro khaime angke sang phaime ya kai ko tabule Christmas gana ba Christmas ni resap mong kisa resap nai ne joto no boi khana mung jago ne abun bagai ni no phaile kata acha belai hambai Gabi logyo seno go mami no go hai no yes ge mami kabama borok sao khoroksa chalakni success ni logo buri tong hne nai heda tini ang kha khayo tini mama resap thanio ya prisa thani bo obosya jaga mami ni chuba chu gri ngke to obos possible ngla khana ge nang bahai khlainai one suk je mama gan ro resap bo suyo disturb ang jak belake no hamjago acha Pulang ke kai tono sa hambai na musungo tam ni ba ingke boka thang torui o jora ka hamno ri tongan bagai ingke mama no ba hambaya pharo hambai ni no studio ma phaiman bagai wan chugi ma ya tini ma phayan ne hai pa no kai tor jora man bagai ma phaiga hambai ingke ang khawan chuk mani an logi song pula phur kai saurang ro kulogi ari ya ne ingke hai pa no kusu balokha गोबां सान न बवान सुमानि अर सामुराव न मामा बाय थाङो या खै रिनानि ने के हाइपा न बरां र कुलग या हिनसाव गा आं सागाबो न तावाना दि आं बकि सा सुबावान ने आं रिगना इता तong लां न के सुबावान रिदि नि आं सागा इनके आबो न काइ तर जेबो न टेलेन्ट नि मानि सुवाइ मान आबो बनो सामो थेपानान बागै काइ तर संनो जराइवो गाबन बागै काइ तर न हामबाय Tebo buskango kai tani kok thai rong no tebo bono chubathong bo tebo samung kaham senamanan bagai kai tor tebo chubathong nei seng kai ton thani ma suru abano inke mama no bo kai tor tebo chubathong tebo bini o studio ro kotorang manan bagai kai tor hamari khlai tong nei ang asona suru bele hambai inke mama bele kan kapal ka masuk support manai tongo inke omai support manai nyai sudur sabia borok li haisi engke tabo mama belakan kebal ka masuk support kotor ma manai tongo engke phaidi seng binir samung tabo khana lain thanglai na sini studio dubbing room phaidi seng habani tabo Jisoo ani langmani kising Subrayani langmani bugra Subrayani langmani bugra 1, 2, 3
Ani bagi nini bagi Jisule asai paikya Jisule asai paikya Hingga sini recording tu pai lekha mama heda. Hingga pai thago nang viewers of no kuno kok kasari ro kalang damusung. Aw so Hai dah. Dalai hambai sang kam ke no sang hamblai ya koi sang sab lakya tai ngoro bela ke hambai namu sang o sini mama sakang no anto mama ringo mama bini mizurang bela ke hamza go te khna tongja kha bela ka no satisfaction ma tongkha ta buskang ni Christmas ro go wai musai manana ta kai tor bono tebo no tebo hamari thong tai bo ang koi namu sang kha no support khlai jino ro ang YouTube ani channel lo hamjang nai kai tor ani channel bumo aro ang ter khai video rong tai tongo nong suba sumang khang tebo phan manana abo hai tai Hingga balik ke hambai, hingga pai thago mami bo zaman ro khna ka heda. Hingga nukha tam khale ka pai thago tam reaction kelangi thang musung nang. Pai thago. Bela ka hambai mama no pula simi tap su jara te kaham ke no o je video khlai mani aban bagi hambai ya faru mama no te an logi song no bo asake samung sinai man bagi ang bela ke no sak no mane kungsuk ma hai ma tong kai to ni mungoi aban bagi kai to no bela ka na hambai te bo bon chuba thong an logi song no te bo kaham ro samung simanan bagi kai to chuba thong ne ang aban suru kai tan Hambai hingga sini recording tu pai lekha tai kaisa chigonsa kaisa video sing khai pai lekha hingga norok o video ter sa pok ko sin mama sama hai hamjang nai anak hamjak nai kaitor na hamjang nai kaitor nei bin channel kaisa to ko norok ar thangai nai resa morong khnai manai hingga channel ni link ang description ri nai norok thangai nai gospel resa mong hamjang nai rok norok thangai support khai mano tai borok chubai mano teruk norok tebo ketal resa morok norok khnawai manai belake na habai norok joyawui norok chini channel no support khai tongmani bagi hana hai malai ne kubun ni tekisa video hani bagi jotno kaham karimo tongmai di jotno no Christmas ni hamjang mate chibaya faro te jotno no